Bienvenue dans ce guide technique sur le HP AIO. Nous sommes Kelatos Informática, experts en réparation technique. Nous récupérons votre appareil à domicile, réalisons un diagnostic gratuit et vous envoyons un devis avant toute réparation. Sans appel, sans déplacement. Nous sommes situés calle Joaquín María López 26, à Madrid. Pratique, transparent et professionnel. Lien dans la description. Vous avez remarqué que votre HP AIO fait un bruit bizarre? Cela peut être un signe que le ventilateur est en train de faiblir ou qu'il est obstrué par la poussière. Ignorer ce problème peut entraîner une surchauffe de votre appareil, ce qui peut le endommager gravement. Pour éviter cela, il est important d'agir rapidement. Pour cette réparation, vous aurez besoin d'un tournevis cruciforme, d'un tournevis plat, d'une pince à épiler, d'un nouveau ventilateur compatible et d'un chiffon pour le nettoyage. Pour commencer, éteignez complètement votre HP AIO et débranchez-le de la prise électrique. Ensuite, utilisez le tournevis cruciforme pour retirer les vis de la coque arrière, en prenant soin de ne pas les perdre. Une fois les vis retirées, délicatement, soulevez le panneau arrière pour accéder à l'intérieur de l'appareil. À l'intérieur, localisez le ventilateur, qui est généralement à proximité du processeur. Vérifiez les câbles qui le relient à la carte mère et déconnectez-les avec précaution. Pour enlever le ventilateur, retirez les vis qui le maintiennent en place. Assurez-vous d'utiliser la bonne force pour éviter de casser les vis ou d'endommager le circuit imprimé. Une fois le ventilateur retiré, prenez le nouveau ventilateur et installez-le à l'emplacement de l'ancien, en vissant soigneusement pour le fixer. Reconnectez les câbles, en vous assurant qu'ils sont bien en place. Avant de refermer le boîtier, vérifiez que tout est en ordre et que rien n'est endommagé à l'intérieur. Si à ce stade cela vous semble trop complexe, n'oubliez pas que chez Kelatos nous récupérons votre appareil à domicile et nous vous le renvoyons réparé. Une fois que tout est correctement monté, replacez le panneau arrière et revissez-le avec les vis que vous aviez retirées au début. Pour prévenir ce genre de problème à l'avenir, pensez à nettoyer régulièrement votre appareil et à vérifier que le ventilateur fonctionne correctement. Il est aussi utile d'utiliser votre HP AIO dans un environnement propre et ventilé. Si vous ne voulez pas risquer d'endommager votre appareil, chez Kelatos nous le récupérons, le réparons et le renvoyons à votre domicile dans toute la France. Lien dans la description.